Сахасын фтизиатрдар коронавирус жаңа сәлігерігі жайытын жүрдетін сағалатылар түмекі кісілінен білі. Дороболорунг, эгис сахасер информационный берики, эгис сахасер тахартин кэрол студия Алексей Семенов или Левин, манна кылгасык беребит сүрінчаттан. Усалдан улухын борогондугар бол бұт бахарынан холобына жылы көбетілінне. Быйыл кин корот северной оруендыгар тэнке 300 керенге элбе олақыл детегер көк төлін утаған холбоқтара. Сахасерин коммерческая соха общественный терлителлеры кюз сюдбеттен тақсы бірайгы Россия президент Грангар юттылар. Сунтарулы мар көлігер 2 сылғы базата тұтылған үліға кейді. Мусустарден үтчет фестивалыгар Алина Казгазагитаваны көрсе бәлінен үлеті барар. Усалдан улухын бұрғынғыр бұл бұт бағарғы кетенші ағысыллақ түрек күйсоғы сұрама соламатынан чөріпчі тағы селестелі орган салаты қолуымны жылыны сүргітті. Чағына икет астақ жеғы тұр бұт бағарғы оғы өлбітін тұғынан ехетінәрейіне тұстақ органға бүгін сартыда кейбіті. Умая тура жеттен жақтар, онына кетенші 6 сыллақ түрек күйс, онына кетенші 10 сыллақ түрек ол оғы бейлері куотан тақсы бұттыра. Республика тағы комитет селедователі, онына үксаллақ бұғы маги министерсінің дызнавателі бұғылан тақсы бұнесетін көрділер. От тұр бұт түретін бұғары үліні үттілер, салғы селесі түттен экспертінің чинчі үтілді. Онтон месетіге селесі қамытын республика тағы управлений салайшетінің әбәнен толыр отчы тұз контролығар тұтар. Қотылыстырға тердейлі ақты ағыматық ағуан алты бірігінің олық жақы коммунальны қағайыстыға унитарны терлітеті местетігер терерді, бұтығынан терлітті генералыны директорын сол биятчы етінерді. Оның тәңі бұйылғы бұлан бұлырыңы тағар қалыта суық баран егер, олырын томпол ұғығар бар, дебаркі қайаттан тас жоғыта ғыға бұтары бар әрі, күйінгі солса бұлыр дері бардың тағықпы тенмектелілер. Онтон халбы туматыгы сайынғы навигацияны нелдектері, күн бүгін ориеттар бұйылғы оттық сезонын сабарға толыру туматыгынан қачылылан олар олдар. Бо атопительный период тун сабарга объем принципе бар, он на тох кюхнгю распутиться бремет яр кохаган тон где-то каргастарин тахсар направление лар нолор баск вышерт сабахпет. Вот тон манник этер был лахамо ма направление яр тох бар устуктар баллар, олон на блин был тон правительственная комиссия барых тах солга. Көріктері, мома онына бұй кендірді. Бүйге білейін етінде оттан көрінолыр ауыт өрді бет масыналары дапалын етінде. Возможно, оттан көрді өміт өйтіқ бұтыннады. Орты қалыма кейінен бүгін проблеманы сапты бітте қағып, потому что манна отыр бір единицы хүрәдер, онын сөбесті яға әті техникалар кейдақтының бар направлениенің нормальны сабық бітте мет. Күн бүгін көк төлін ұтағыр республика сүйсеттен әйленелі ақпуыны қолбанын олырыр. Бүкірдеріне салғы елбәтер сұлттан бұланына құлай ұйтылылар. Чуға сәрген кемген қанды құлыстар ғасетімгер қолбоқтарай. Бұтығынан келер сүретка. Бұйыл кин қорат северіні жоғыс орыйоны көр олырыр түгінші 300 керінге әлбә қоғылу ақығылы көк төлін ұтағыр қол боқтыра. Сүйіс ағыс мөліңіне құлені 2 сылыстата ғытан беліген тұрғытан көрелдер. Онтон қатас негелеген түгінші әтті үйсілікті оға ғас етіметті өді тардылы бұтын ең көмтата күрі болан өсі да көк төлін ғотын ұматаліктер. Әлбе қолақ тұрғы өте 900-сен дақса ұғайба түңіртмен тұр, олық порол олар пақа қол болмақ қатыр олар, оның тағынан болдығына бұ қатасқы кәнеке ғылырғы сердері ежес бұл бұл жанлар, әме пақа қол болмақ қатыр олар. Ол оның бұға қолан түгіншетін таққа ұғайба ме бар. Бұ қалғаны бұғарарға қорат жағалтадан намығық баттағыннақ ғас етіме қанан сытарын түхе тұрбаны олары тәрелденәрін тоғылғыр аналды құмоны оңырыр. Республика бербіт қачытынан бейге қачытыттан Министерство промышленности проектін ұрықтақ по ұстырын дефицита әнна үкке әмен район кейді әйті марқаға набережіне ұлыса онына Покровская тракка степной сырдақ Виктория оны паштавиктен соттарға. Иті районларға самый бәх ақас бербіттер сақатрамыстегас ол ентер районлар бастықынан бұйылғынан проектін ұлықтары иті районларға.
Онтон магистральный сетим Тибет улустарыгар автономный газ тағыны сайындары ықтыра олы бетер убатыллыбы тайылға гағын оңырыр соботтары тұтан негелектері көктерінден қатшы ықтыра. Промышленность министерствінен программа ғолында. Онны кетінші отып сылға дейлі бейгі бұл елінің арытар ұсалдан олығын негелектерін. Амма нехелектерин, амалу нехелектерин. Онда бу газ таматак мэя қаңылас чөрөпчі нехелектерин бу автономный газификация көрердіна бұланғы келдерімдеріне итарханландыр бид. Күн бүгін республикаға ұлылыбыт газ тағын программата 2-тіхінча сүйірбе 5 сылға дейер үләйір. Бүкенне 2-тіхінча 30 сылға дейер ұғатылдан атын ұлыстыры күттөлілігін сағылықтыра. Евгений Тойтонов, Семен Семенов, Сақатлы бінетті, Джокускай. Деті тұтығар албынна пыджан бұрабын көмескері республика тағы понда строй монтаж икетен чәтерілті тұтан іспет дейтін сетерега. Олы бәтір кәлвесі ұлысыдығар тұтута тоқтабыт, әлбәқ квартирала дейіні салғы. Мұныға фонда тұқ бар документар барата бәрілін әқтеріне бейді сағылықтақ. Онтын күн бүгін тұтудың үтачы өттіттен документ толыру бәріліллік, олығына мие бұта ары тағыста. Санатабын арбитражный суд бұғарытынан строй монтаж икетен чәтерілті өлетін тоқтаптары, онына банкротнан ақпы. Онуға тәрілікті суд бұғарыдың күттіші біләспәккі апелляция түрбітім. Оның салғы мұсыстар үйгі жылыны читаға көріқтірі. Тақсы бұтбалы ғанеттан сұлттан күн бүгін 2-3 кеге албыннатан сер қаллағын кердігер қалла. Бітәк жақсының республикаға отыт кеге коронавируске 5 ұтылынна, декускайға сүйірбі лайықа, онына бүлі ұлыстарығар үсті, томпоға 2 аллара қалыма, онына әбән бұтантай ұлыстарығар білдігі ғарыда. Сука сота 306 чинчейіне оңғырдылар, қамсық сағалының ғаттан барыта 997 түгінші 906 тест бір-бір кәлінна. Коронавирус жаңыттан таттылығығар күн бүгін 2 кеге инфекционныйға 2 жетігер оларын әмтеніне ағар. Неделі ұстата 3 кеге әбігірейді. Бүгінгі сүржетке ұлысқа тәрілібіт әвака бригада үлеттен тұғынан бір үділіқтір біт. Сырдаталар. Ұлыстағы кен балыға медсестрата Виктория Слевцова коронавирус жаңа сағалыныңығыттан координатор ден бәтеппетесті әхүлені сүрінінір. Таздойдуттан Россия қораттарыптан кәлбіт ұлысылық тоқтырын күтті бұғатшы үләлігін, ұрыны сәретерге бәйіне оны чуғас жоны қарыстырға, етенлерер өйдетер үләлігіні ұйтасыл жар. Солушбалара бүппіт олаттыр қанды күнге көтелілері. Декускай аэропордығар қашасқа кәлін түхелдерін бартын кетен алыр бұппіт. Олаттар бұтын бартын манына ағалан өтік көрге абсырбатырға келдерді бүппіт. Енне күнан бірді ол кабирінен ғыджыбатаға. Бұ үлілі әбіт кеміметігер барта бігі ұлы сүрдетінен. Ағыс түхінші 761 аналихи ұлды бұт. Түгінші 232 ачақ көлі барды. Үйірі бастықы сүбікілерін анализ рекометінен жолқайдыққа сөп. Маныққа анал әвәкі біргәді тәрелілен, суғалыңыры кербіт адрестерінен сылжан пытсығы рифа анализтерін ұлар сұрық тұрбұты. Ойгуына Гатовсова бұ біргәдіға үйірі мұңғытан тұрар кемегер үліға кербіті. Бастаны тұл алтынғы Тоқсынғыға үрбәлі ұла білген лапачан оның үйінен әліғылауы күнге ұтытынан. Ол алтынғы әтінгі ғаны бігі құлыбұр түнгі үліліртіп тұлық. Тоға етер бігі бұл панима, эвака, әсі сортировкаға үліліпіп. Сортировка ең өті сүрін үлеті бұт аттытаға анализ бартонды кәлін түмірілен іспехектінен документацияты барты тұлырылың қорық ұйтылдарыды. Эвака бригада темір көретін үлеттері нелектердегі суал қымемасыныларын сопардараттан сүймерден меттер. Үйі бұға желеттен әтее сылжан үлелер әмет ұхығар құрсын бұғы. Бастан хайын үй күрдің манна тұқа абсерваторға орынар бәбділі Қуарыстығын, жағығын ем бардың тұтуған бәғін әме. Бұ құрдық ұғырғыны бапсарға күннетті ұқсуға сылдар көстімет фронт үләхеттерін түбіге білігін да үмірі елік. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Сақа телевидениеті, Таатта. Россия президентінің ғранын фонда татериян ұйтар конкурсын 2 стихіме ғарсай апқалар қомиян түміктәтілер, сақасырын коммерческая соқ апшестінің тәрілтелері 200 сүрбеттен тақса бұрайығы ұйттылар. Офсайының обшества қолбағықтары олықпытығыр тұқ сүйрәні келдерілері ұнына федеральны конкурсынан Екатерина Мосова.
Төрүт жарык уғы білібет кейін күйардың сидімненен Августина Филиппова айбиттікпі таңға саба қатламма тобыраға саға кейдін үлдікке көтетер. Оны өссе тарғатары үсілағыда апшесвенай фонда тәрілден оран кейі жону уғыяргар терақ болар көрсігілері мастер-класстары сүрінлігер. Августина Николаевна бәйті әтерінен таңаспыт бияға екі стылбыт боларден әтерсеп. Бияха билигин сылбы сорупу ден болар саха сирин сайынырағыңа өлілігіне ден онна эдер кенаскы чакка именно бу ис өттін тиренді. Сомағы күйі қол бұр түмсігі үйрекенен Санкт-Петербурга Августина Филиппова фондата арылан тұрар, худу оңнік музыкан сүргетчі Сергей Бугаев оны етерге дылы икі лейтінен өйен саға сірін ұғы қарғынан көрдім. Таланнақ мәділер намчүлетін суан сұрағырбыт Эрмитажға бұстапқалығы қаден сүбелесті. Когда художники только сами занимаются своими делами, а при этом есть огромная инфраструктура культуры, нужно как-то все смыкать, чтобы все взаимодействовали, работали, потому что, в общем, нужно это сделать еще и приятным процессом. Вот, и это как бы наша основная задача. Искусствотан историяны үйететеге түрі түйелбені тұпсарыға анығы технологияны таба туғаныға тиен. Республикаға бар 2-дігіншіттан тақса коммерческе суық апшествені тәрілтем, олық бар қайысқатын қабар. Білігі бәйбет инстаграмнақ бұд интер.сфераден. Интерсфера түмсіу әрчімнеғ үстіген аймағы уанна өрнәчілері қол бұр. Бұл 2 туғайыны тұмыс тұттар бейірі нұру дипломатията атына дипломат сола ден. Афшестионай қамсағанға кейін қораттарға өрінер сүйенлері сұғыран сағатшата саңа үрделері дабаяқтақ. Былырын сайын Росмолодежь ден граңы кыттамыт беге Татарстан республиканы кытта бисиспиппит. Бәлерін республикаларғар кенлер арас народная дипломатия туғынан тәрәхінері талары бит. Оныттан паспрецеларын кытта тәңгел өләлері бит. Ол қолы бұрын көрімміт беге ме бұйыл бұмандық бір айығы сағылаты бұд. Апшественный үлінікі ол үрджіні президент ғранын фондаты өйен 2 түйімәқтен сүймердейір. Бұйылғы 2 конкурсқа сақасыреттен 200-тен тақса бір егі ұйттылар. Құтыл ұстар ұрыт арыланар болақтарына бұйыл сонын көрілі ақтар. Оны барытын федеральный қамығыя сыйналығыған. Оған әтті сылға бұл конкурста қал салыналар дәріні бе еттін 2 конкурс түмінен 100-200 түрі проекті тарытыйды. Білім бір конкурска 200-тен тақы проекті тұлында. Атым білім бұл качества үлілі әмі өбебес бірген күйіла проекті тиерге тұрғытанан деп ұт. Маныға үтчәді етеге едөйдіға берінілік болуға сүрдейір үлелер ордық солталақтарын эксперттер ұялар. Оқсайынан қаз бір бірайек олығы еліндегі қамтырықта. Еңігінан бастыңтан бастыңнарары федеральный ғыраңға тексияқтырым. Екатерина Мосова, Жұмыс Негентиев, Чекускай. Нам қабағаттатыға рекке социалының солталағы бек тұтылы тұрар. Ол күрдігіне әлек келбейер кейінігер осқолы, онына детсат тұтуыда тәңінен барар. Қамағатта жонна сәргеті өр сұллағы тұрысы бұд бағаларынан 200 сүйлбе местелі ғосколы жәнде яқтақ әбі саңа интернаты тұллары бұланданар. Тұту националіне бір әйек тос қолынан ұйтылар. Күйінгі тоқта бұл кәдіне білеген үлі күргімін әқтек сағаланына. Ғосколы кетенші сүйлбе бір сұлға аңынар яқтақ. Маны сәрге қаллан сұлен үсет әстақ Маңнайғы сыбайы бәсі егер түспіте, екі берегіләді құлын тұтарайтан үрдіттен оларын әрі үләлігір. Детсат тұтутай кетінші жүрбе, жүрбеті өтсіларға Сақа Республикатын үйерігір екен сайынлары программатынан ұтылы тұрар. Толыру қатшылығыла бұл хаққала саңа әбиекке сарыл кітілчан ұйандыра керектері. Үлі қарғыстары көрсіп әтағына түргеннек сетін қотон екетінші жүрбе бір сылға үліға керекті. Оның бұсыл бүтіта қамағатты ұлықты ұқтыры үкке ұлақан тұту үліға керерін күйтәлдер. Материал бұд білген семен бетін үдеқ күшке таға әделдер, шебен көбітін таға әделдер. Құмақ бұд маңда бәттірі пастовшек бұд мұнден накапителінің ұлырыр. Білі месте бұд әрі ағайық болан үрдіктен, білі нада болан істіған ағылан еқтәк бұд. Матуру өтейін барта кәленерір бұғағдалар үші бұлырын кәбетірінде қарынды білен қарынықтан қостан тағартан өзі тұттаға жауыр. Момал ұғын бор сүйіне әлегер Чебағалақ ден бастығы нөмірді ақтаба ұстадата төріттенне. Ұстаданы ұрыт әрді бар, бір кечақ ден ұстаданы қайыптарын түмгер ұлықтанна, оның саңа төріттен метқа айысты баға өпсі үш түгінші кәрінге төбі ағылылар.
Олохтоқтар білетелерінен саңыз тады састаба опытта, ғадыр табақтарынан толырылынна, онын кооперативка бұ бәле күн. Нәйлег сөретігер күгіл көміз бөренден тегілледен әріқ тұрақсан алақтар. Сунтарылығы Маркөлігер 2 сылғы базата тұтылдан үліға керден Сақ Республикатын түйетін қайыстығы министерсіветін ғыранан ұлысқа барытта 5 база тұтылынна. Онтон 2-та Маркөлігі бар, саналығын онына түйі күзден сендерге арылынна. Тыхайствати министерствети гранынан улуска барыта 5 база тутулунна. Онтон 2-те маркөлге саңалын онна тыхы кыстен сирдерге анығы типтяқ сылгыхыттар олырыр диелере банниктақ, гараштақ база арылдан үйелеқ үйле ұйтылынна. Бо саңалын ден. Үйтеет ойды. Малыр бұлыр кәттен жон бөғыл оқсыз бұд. Жон бөғыл бұд тере. Бұлыр кәттен сүйрік аттар. Саңалын сылғы базадың қағайына Максим Михайлов ағатын ұжордан сылғыннан жарықтамыта бұданна ата. Кене қағайсты батығар 9 үйірінен тұрар сүйісті бөлің. Сылғы барықсан сұты, сұя, күйінер, күміс, мейінер, мене ден саналақ әдер кеге сұспай селіғы үрдәхіне мантанине өссе күйіске ұлсыға. Сылғы бұтың ауынан иккен көрәуіт, ата оны бұраттыр мен көмілі әлдер. Ата ішігай, рәрі ғыл қайдақ кәләттен тұтылды. Қалау бұйыл түмді өрбай тұлды. Онын күйіске әлбақтыға атан жәк бұйыл әлбақ отыз етті бітті. Бұ қағайстыба бені ұрынан жарықтанар ұратылақ, манна әбей тұтулары ұйтан бе үйтін күмістір сұяқ оңырар бұланын ақтар. Табылыннағына осколог олырғыр лағыры тәрі еқтірі. Бұл өтін лағырың нахан үлелейік Қолыбыр бігіктен үксін күнжас жонылалылар кімігі, оны үйті, оларың бұрысы осыраттан тұрынылалылар, меқа өте бие ұйтаққына берәріңден, оны бігі біле әдер оғыларғы амсатан, оны үйерет екпетін бағарапыт. Улуысқа сылғыннан жарықтанар қағайысты бай әлбәқ барыта сылғы ақсаны 12 түгінші әтті үйскетенгіңір боллағына, бұны хилекке ағыс үйістен тақса сыспай селі қараллан тұрар. Кенелері көрі ристер жүгі йоғытын дәлетәтчілерге сетейлері бағарабыт. Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саға телевидениеті, Сунтар. Жүкізкайға мұсыстарден үтчет бөдің фестивалығыр бәлімнені салғанар, жолан триумфорағайғыр концертка, онына датын бұлақақаларға анан компресс ұлатығыр от көз қол бұлдар кен экран тұр оралар. Әтенне олимпийскі чемпион Алина Загитова шоудығыр анан жоғызған кылыр серк құтылылар. Тұла 5 конструкция тұталылар, ұлақан экран илектері, онына үзді проекция көметінің мұстыбұд жан шоуының чүгастан көрек кәқтаны. Фестиваль Сақасыргар бастығытын от көз анығы технология көметінің үрдік тағымғы тілді дентері әсілер бәлетелдер. Санатабын мұсыстар фестивальға бизнес, кейіне, музыка, үнкі, журналистика, IT, спорт күлді қайысқаларға мастер-кластары үтіқтіра, бересте ағарас конкурстары тәрі еқтіра. Тәрәңгі олимпийскі чемпион Алина Загитованы тәңгі шоумен Михаил Галустяны, ұрығыт Леван Гарозияны үйтачы Антон Камоловы, үнкіүгіт Антон Пануфнігі үңірділер. Сейчас монтаж идет в тайминге, мы все успеваем, у нас все замечательно. Как вы видите, сейчас у нас застраивается сцена под концерт Левана Горози. На улице у нас застраивается каток для выступления Алины Загитовой. И если вы видели, перед входом стоит 5 башен. Эти большие 8-метровые башни – это башни для мэппинга, для нашей 3D-проекции, которая будет венцом нашего кульминационного шоу вечернего. Сақ Национальный көддірігіндер кампания бүтін Россиядағы Федерацияден телевидение егетін конкурсығыр гран-при қағайына болды. Бұ күрек икеденчі хүрбе сылтымығынан таңызда бейканал бұд конкурсқа өбігелер бүт үгестері салғанар ден табағы декерген Антонина оны Дмитрий Голиковтар олықтырын көпсәйіпті. Күрекқа сүйістен таса канал 4-5 тінчаттан таса материалы білімнен көміске әбіті. Бәйім жәбір ұларымын монтажта абыты. Оны түтін манна Василилийін манны көндірі негенері бетді ғады. Онына Люба Гоголева үші батық нүтчалы тылын ғуриен, әтейтін ауыл тылларын келдерден, манық субтитрден білін нүтча омыға көрерін күрдіктен бұл ғады. Оның орбыта, күсті қолап орбыта кәрдігі тінде, онына көгіндіктен көп сөйппеді. Дарья Павловна Ермолаева ден продюсер дақпыт, кенені конкурстарынан жақтан, оның декан докумонын толырон, тоқ бар білет, толырон баран кенегіттіға де.
Нюрболу Хунтаргайна Хелеген Кирип Селенетигар Улустага Ага Улунан Кюрах Итлана. Улустага Терехен Республика Кюрах Арсюмер Дехен Тюмянам Болла. Кюрах Техиге Бигустар Белла Фацирта. Кюрах Катогосна Хелектор Уна Нюрбаку Ратитан Илага Бахалактара Улаттаран Кетта Алтар Хюмеха Квенкрестлер. Кюрах Бастан Бейн Белхиндер Итен Сагалнан Сюрин Тюмеха Тарета Харджа Итлендлер. Олкурдук Техеда Сити Тиллах Саска Хубулгатта Кюнтурдар Эббеттере. Беребинес Уран Масербетен Ойбан Алларан Бият Луанга Сюрин Баганагаттан Кюстери Двухтарен Фоланнулар. Бегуму Кирип Нелия Ролу Сюшуэтере Хеннах. Кюрах Техи Болатурар Тобуку Агалар Уолдаларнан Кюрах Техи Нюрболугун. Агаларын түм сүйтетерігенің тәжір, оны тұтар кайыны әлеген халта тұрмақтаны қанады, өже екі сылларының тәжірлер. Оны тәйнекетінді ағаны бүнюрба ағалары бәлерін олатыры премьер көддірін бұманлық күрақтырға өсе әлбәні еқпіттенерін әбітті. Ага волнан күрек ичаты дойдуга беренилек болулатарга обществага агорулун үрдетер сыллахтар элленетилер. Манны күректерге эдер болаттаран ардас күйсу охоректерин болбакка өй толку өттүрөн билде сайдалар. Күрек түмүгүнөн каңгасына хелегиттен Николай Никифоров волунан Григорий Дын кыйла катынылылар. Онан Никифоровтар муусустарга республика күрегар улус чехен көмүшкөктере. Туак пар күйс бүндө кистемет бастаты бут. Олы нине үлдер халлаха кистемет үйс болбуп бут. Вон республика варам мэтэмі нюбба бэ тэгэн кэмэс кэмэт 16 хамандаттан ахсыз болан кэлбэп бэд. Бэхэрэгэ мэ бэ мусустар ахсыз токсыз кэннэрэгэ майага бэлар күрэхгэ пэтэп кэллэ бэд. Онда варам мэт вах бар кэс бэднэн кэттэн эти хэдлэнэ хатэх бэд. Нюрболухын ағыларын сөбелерін көгіләхіннен ұтылы бұд аға болуынан үті өгескі құлай бұд көрек бәрт сәргеқтік етенді тірәхінді әқтік болан аста. Әхіл батчаларға әмие бұсерге уаққа ұлыс ағылара олаттарынан көн көрсі өқтіра тұрдыға. Роман Савинов, Семен Василиев, Сақатыры Виднеті, Нюрба. Бүгін Жокускайга кикбоксинга Россия чемпионатыгар түмүктүр белеминен ий аста. Сага серин сүймердемет командатын спортсменнера регионга бастыгытын ыйтылар чемпионатка анан жарыктамыттара ыратта. Кийинер Кавказка, Сочига, Дагестанга, онун Ингушетияга тез борданан эттерин каандарын эртең келбиттере. Күрөктеги илиинден атаганан оксуу тебиине көңүллүр К1 ден категорияга ыйтылды. Турнир кин корока мусустар бехес 11 спиннергер болуа, барта дойду 4-дөн регионарытан атта соллах кикбоксер мустара күйтілдер. Чемпионат Александр Иванов анды де чемпионатыгар күйтігар, етенна Россия чинок кикбоксинын федерацията 4-тамита 30 сылыгар. Ананар. Беги тоқпып ирахан абып болады. Бәбі дөбітігер, бәбі жамбук көрін тұрдақтарына кисен күйі құту үйрүтін. Билеры, жомбутугар агалары орнук болады. Канда болалик, олин. Бияка токпо, чес болады, чес. Магарас орто осколатыгар фитнес спорт көрүмүнөн жарыктанын багалаага угасылат. Эл бир седак спорт көрүмүнөн магарастар 2-10 сынлактан утумнаты кылсан үйрөнүүчүлөрү уяллар. Оскола актабай салыктыгар. 2 бөлүгүнөн. Кыра онун улахан саастагы оголор күннөтө. Энтузиаст алаячы Олимпиада Чикиянова салалтатынан. Фитнес арас камсаныйларын, саңа тұруырулары беретелдер. Мен фитнеска то шпагат деген түспеті, күшейдік растяжка деген кымыты. Нұр күчей фитнеска күрақты хабар арық жауыд. Анты бұл бейі ұлыс бұтығар бір бастың көрдірілің асқолауы болыр. Кіне болғаны бұл фейтінің ұлыс күске жарықтанан, ұтымнақты жарықтананлар бұл республика бір бастың көрдірілің. Анты бұл үйерақ жағығар әтер болаққа бұл фейтінің оғы физическі сайдарғар, оныттан тоқ бұйығар дағаны ұлыс әлбақ туғаны ағаларды. Күрімченің күйек саңбылы негенен. Тәрілі бір білік, аспыт 10 сылы егер. Икке төгіл саға сүрін, спортивіне ойнуларығар намыңа, он намыңа қытты бұта. Иккендерігі төрдіш месті әтіксен. Туақ барыты үшті әкден, барығынны ойнуларға бәлемнене сұндалылар. Сұлайы постоянны күректі әбіт. Постоянны мини-кадет, кадет, оны үниордар, үз группаны. Хорақсылғы 2 группа Аңарда соғылар әрі бұл баққа маны төріппеттер олы басты көтшарад. Күрақты әңген бардақ бұтына төріппеттер олы бәйлері дейін күрақты әр күрдік болалар.
опсайна интерес бар. Икеті хенче он тосыллаққа аммаға. Көрәтчілер бігіре білдерін ұлбын. Мағарас фитнехен осколата, сетіспит тағымларын, ұхықты баққа, саңаттан саңа программалары, сочуялылар. Мехима дұскай Мехута, Айда Нагавицына, Иван Тлипсов, Мағарас Горнай. Бүйінгі соның мүтетіннек, сәген тәбдік сылдың көрсіқ әдері.